Nanti ah, agak cepet dong. Oke. Foto. Apa? Dia motornya nggak bener. Sini. Lateral juga. Lihat foto tadi. Iya. Hah? Lihat foto tadi. What? Cakep sih. Yes. Gimana? Keren. Kamu pakai helm? Ya, helm. Gue yang bawa jadi kayak bawa. Iya nggak bisa motor. Tunggu biar aman. Woi, jalan San. Wah. Kita ke arah ini ya, teman-teman. Ya. Ya. Lagi. Lagi. Kan itu ya tinggal ke belakang aja. Maju dulu dikit. Nah. Bagus nggak? Masih. Lo gigi 4 pelan-pelan. Soalnya kalau semakin tinggi kalau kita pelan-pelan malah ini kan. Yuk, makasih. Yaudah, gue balik dulu ya. Sama. Bitch, I'm the go feel like I walk on water. I'm talking your bitch, titty like I'm a toilet. Walk with the Glock, I'm a fuck or a bar. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want.